Croeso nôl I chi, reit, bach o Brecwast sy'n gen I chi nesa. Brecwast sil y tada, brecwast pwysig iawn I bob tad neu'n rhywun sy'n fatha tad yn eich bywyd. Sy'n ti, Lisa, ti'n iawn? Iawn, diolch yn fawr. Da iawn. Felly, dwi'n edrych ymlaen. Be da ni'n neud ta? Mae tipyn o stwff gyda ni'n neud, ond sim rhaid chi wneud bob agwedd o'r pryd yma. Ond I ddechrau gyda, ni'n mynd I wneud rhyw fath o bentwr o fwydydd brecwast. Brunch, cino neu brecwast hwyr. A I ddechrau gyda, fi wedi wneud choice. Nawr, gallwch chi brynu'r flatbreads, gallwch chi brynu bagels ac yn y blaen. Ond jyst I gael dangos I chi, beth fi'n wneud, fi jyst wedi twymo bach o olew mewn fyna mewn ffrimpan. A fi wedi wneud, mae'r ryseit gyda chi, allan nhw ffono mewn I gael y ryseit. Blawd, cryf, burym, halen, olew, dŵr, na gyd yw e. A felly fi'n mynd I fynd â darn bach o hwn, gyda bysedd, glib, neu bysedd a blawd arnyn nhw. Gallwch chi wneud pelen bach. A wedyn I wasgu fe'n fflat, llwch chi'n neud rai bach, rai mawr, a ni jyst yn mynd ddod I hwnna mewn I ffrio fel yna. So mae hwn yw'r bara wedi ffrio, mwyaf posh gewch chi eriod. Mae rhain yn chwyddo wedyn, ydyn? Odyn. So mae'r burym yn fan hyn. Chi'n gallu gweld pe mor bouncy mae hwnna fyna. Chi'n gweld mae llond air yn barod o'r burym, ond fi'n gwasgu fe nôl tymi bach fan hyn nawr, a fi jyst yn dod I fe mewn, a mae'r gwres uchel yn y badell fyna yn mynd I ail gyfodi'r burym bach yna, a mae'n mynd I fod yn ysgam neis ar y diwedd, a mae'r rhai fan hyn fi wedi wneud yn barod. So dyna un peth gallwn ni wneud. Mae hwnna'n wneud rhywbeth yn hollol special. Hwnna gyda llaw yn hyfryd gyda just olew a balsamic, neu gyda tomato, hyd yn oed just jam neu mel. Wedyn, fan hyn, fi wedi dechrau ffrio, a fi'n dod I fe'n ôl mlaen, bach o facwn, yr streaky bacon fan hyn. Dyna fy ffefryn. A hwnna, bron a bod... Bron a bod wedi gorffen, fi'n mynd I gadw llygad ar hwnna, a fan hyn, diolch beth, mae'r dŵr wedi dod nôl I ferwi, a fi'n mynd I wneud wi wedi potio. Felly, wi mwyaf ffres, os gallwch chi fynd I di ffarm a gofyn am wyau ffres, neu cyrwch i'r ardd os chi'n lwcus mae rhai gyda chi, torrwch yr wy mewn I fowlen bach. Nawr, fi'n gallu gweld yn syth, dyw hwnna ddim yn wy perffaith ar gyfer potio. Sut ti'n gwybod? Oherwydd, mae yna darn caled, does na ddim gwynwy caled o'i amgylch e. Chi'n gallu gweld, mae jyst fel dŵr I gyd. Dyw hwnna ddim yn mynd I fotio'n dda. Felly fi'n mynd I fynd am un bach gwahanol fan hyn, fi drio ni hwn. A chi moyn yr gwynwy mor galed a gallwch chi. To, dyw hwnna ddim yn special. Oedd rhain yn ffres o bore yma. Ond ni'n mynd I wneud yn gorau. Efo Grace I studio di effeithio ar oia. Alla tawa. Dy oia di di rein, da? Na, nid rhaid fi yw'n. Na. Dyna pam. Mae'r dŵr, tam bach o vinegar mewn, fi wedi troi fel lan I ferwi, a wedyn wedi troi e lawr, a wedyn beth dwi'n mynd I wneud yw arllwys hwnna mor araf a gallai mewn i'r dŵr, fe bod e'n suddo i'r gwylod yn slow fach, ac wrth wneud ni, mae'n dechrau coginio. Chi wedi bod mas erioed I gael brecwast, a chi'n gweld, bron a bod fel, yr go faster stripes lan ochr y wy. Maen nhw'n defnyddio padell dwfn iawn. Gellwn ni gwmpa, wrth bod e'n cwmpo trwy'r dŵr, mae'r gwynwy yna yn coginio, a mae'n neud y siap na fel sef yn llifili trwy'r ail. Tip ydi hwn, neu dyma byddwch chi fod yn ei bynnag? Tip ydi hwn. Fel hyn I ni'n neud nhw yn yr bwyty. Felly fel hyn chi yn neud nhw. Llwch chi ddod I fe'n syth o'r crachen, os ych chi ddigon hyderus ac yn y blaen, a bod y wy yn ffres, ond mae hwnna... Beth sy'n digwydd wedyn? Mae fe jyst yn mynd I bob man? Os ydw yn berwi, mae'r dŵr yn mynd I ferwi'r cyfan lot lan a mae'n mynd I fod bach o fes. Reit, nôl at y bacwn, bach o syrop masan fan hyn, maple syrup. Neu mel y tro, neu syrup arferol, mae hwn yn hyfryd. A chi clywed hwnna nawr, so mae hwnna'n mynd I felysu, so mae ddech chi'r hallt a'r melys fyna yn cyfuno. Dych chi'n moyn I orgoginio fe, neu mae hwnna yn mynd I... O, a fi di'n ngofio am hynny. O'n i'n mynd I ddweud, ar y bar, Le mae rhain gyda fi. Reit, so ni'n droi hwn drosto, a fi'n gallu gweld yn barod. Chi wedi gweld hwnna wedi codi fyna. Just troi hwnna drosto. Mae fel coginio, fi'n mynd I droi gwres hwnna lawr, os gallai, le mae fe yma. Dyna ni. Mae'r rhain yn barod, gall rhain I ddod mas. Fi'n mynd I ddod i'r hynna fyna. Ti'n gwybod, fi yn mynd I weid rhywbeth nawr. So ni yn wraig I ti, neu'n blentyn I ti hyd yn oed. Yn dyfreiddwyd yw'n dyn nhw. So ni ofyn paratoi unrhyw math o fwyd I ti. Achos mi wyt ti, fel mae gwylwyr Prynhawn da yn gyfarwydd... So be, nath gymaint o bobl ddod ato fi'n Eisteddfod a deitha fi, o, ti'n ffysu ar Prynhawn da. O, na ni. Felly, fysa ti yn ddigon hapus I dderbyn brecwast fel hyn? Sy'n ni'n licio byswn. Mae hwn yn weddol syml yn dydi? Odi, ond mae lot o elfennau yn gallu mynd yn anghywir. Dyna'r broblem. So chi'n moyn i'r wyau fod yn berffaith, chi'n moyn peidio llosgu yr bacwn, chi'n moyn ddim llosgu'r hwnna. Wedyn mae gyda ni, ble mae yma, fel yn hydrach na
sos tomato. Newch salsa bach, mae tomatos wedi torri'n fan, cucumber fan hyn, fi'n dorri fe mewn I darnau bach. Mae hwnna yn rhoi, mae'n beth ffres, mae'n rhoi blas hyfryd. Wedyn, cymaint o berlysiau y gallwch chi gael, felly parsley, basil, rocket, unrhyw beth fel yna, mint o'r ardd mewn fyna, taflu'r cyfan mewn halen a ffybyr. Amser ddewch chi nôl, ni'n mynd I ddod i'r cyfan mewn I pentwr bach. Ti'n di wneud yn I aros, ti? Ydw. Be wyt ti ddim eisiau ar y pentwr? Yr stwff gwyrdd. Draw yna. Unrhyw beth arall, lovely. Gei ar yr ochr. Na ni, diolch Lisa, diolch yn Mae pethau byth yn newid, gweld? Byth yn newid. Reit, yn anffodus, fel eich yn... Mae'n heiddi. Mae'n wych yn dyri. Reit, Lisa, mae'n stumog i'n dechrau rymblo. Sut da ni'n dod ymlaen yma? Ni'n dod ymlaen yn oce. Felly, fi wedi tynnu'r wyau mas. Amser chi'n tynnu wyau wedi potio mas o'r dŵr, pidwch yn gosod nhw'n dal straight ar y plat, dodwch nhw ar ben J-cloth neu ar ben kitchen roll bach, fel bod e'n tynnu'r dŵr oddi wrthyn nhw. Felly, mae dynnu'r bara, fi wedi gwneud sawl un bach o'r rhain, fi wedi gwneud un mawr fan hyn, fi wedi dod I hifen meddal o dano, fi wedi dod I bach o'r salsa ar I dope. Wedyn, fi mynd I fy mlaen at ble ni yr avocado. Tip bach chi gyda'r avocado, lot o bobl yn rhoi niwed iddi, dyn nhw'n dod fel yna gyda llaw, fi wedi torri fe'n barod. Os chi'n moyn cael gwared, rwy'n wedi gwneud hwn yn barod, ond chi'n gwasgu o'r tu cefen, a fel arfer, mae hwnna just yn dod mas. Hwna'n anferth, yn dydi? Oce, mae hwn dyle hwn yn gwneud rhywun peth. Felly, pidwch ddim diolch illeth, mae'n arfer mes a gwad. Felly, darn... A sneb eisiau hwnna? Na, darn o avocado, os ych chi'n hoffi avocado ar y top fel yna, fi wedi gwneud rhai I chi'n barod, a fi wedi dod I pethau chi'n hoffi. Avocado, yr wy wedyn, fan hyn. Nawr, bod fi wedi coginio hwn yn gynt, nid I oeri peth, ond fel chi'n gallu gweld, dyna sydd fe mas cyn bod e cweit yn barod, ac felly dyle'r melynwy na fod yn feddal. Fi wedyn yn mynd I osod bach o wyrddni ar y top, bach o chili go iawn, a wedyn unrhyw beth ach mae dad yn hoff ohono nhw, a bach falle o halen, pypur, a falle balsamic fel yna dros y top. O, chi'n maint o bach o hwnna hefyd. O, dim ar y fi. Dim I ti, oce. Hwnna fel yna I gyd. Diolch. A ni offen off. Sgyn ti ddim salsa na avocado. Na, neis ac yn blaen. Fydd e dal yn ffein iawn. Rhywbeth bach arall cloi, gyda'r hifen meddal sydd â chi dros ben, whipiwch hifen dwbl lan, bach o siwgr gyda'r hifen meddal, gosod e mewn glased fel yna, unrhyw cacennau sy'n sbar gyda chi dros y top. Be di hwnna? Brownie, ie? Brownie yw hwnna, a wedyn just un neu dau mefus, dwi'n wedi torri hwnna'n daclus fel yna, dros y top, a dyna chi bwdyn bach cyflym hefyd I bleso, falle diwedd y dydd. Ie, achos y peth yw, fi'n gwybod, fydd git, mae'n gwerthu anri bach, ond fydd gito eisiau neud rhywbeth I hyw ar gyfer bore Dydd Sul. A mae hyn yn O, diar, diar y hyw. Ie, ond, ti'n mo, mae neud y pwdyn yna yn hawdd, a mae'n rhywbeth neis i'r plant deud, o, drach a fi di paratoi. Alun, sut fysa ti'n teimlo'n cael hwnna Sul y Tad? Gen ti 2 ferch adre, dyn nhw'n da'n coginio I ti? Dim really, na. Ond, falle allu nhw ddechrau heddiw, achos mae hwn yn weddol syml I wneud, dyri, ond yn amlwg mae yna fel y ti sôn, mae yna sawl fersiwn felly Ond sy'n rhaid chi'n neud nhw gyd, jyst newch y bacwn ar wy, neu tost ar bacwn, jyst yn rhaid i'r cyfan. A hwn, hifen dwbl, hifen meddal, caws meddal, bach o siwgr, allwch chi ddod nhw mewn gwydre bach, gwydre posh, neu un pwdyn mawr yn y canol, digon rwydd. A ti'n beth sy'n odd ydy, so ti byth yn meddwl nesa, bod bacwn a maple syrup yn mynd ar ei gilydd, rhywbeth hall neu rhywbeth maris. A mae jyst yn gweithio, dydi? A unrhyw sbarion fel hyn wedyn, brech dan y diwrnod wedyn, gyda bach o avocado falle hyfryd. Mae'n cadw, mae'r fel yr syrop yn cadw fe'n feddal, bod e wedi crispo ti'n mynd bach. Ie, hyfryd. Llyn, ti'n licio? A mae'r merched yn gwybod beth ti'n hoffi a beth ti ddim yn hoffi, yn dyn nhw. Maen nhw'n gwybod pa mor ffysi, dyn ni. Diolch yn fawr ti, Lisa. Gyrra llaw, cofiwch am ein cystadleuaeth ni, os da chi fan ti ennill i'r holl nwydd yna oedd tu allan gen ni yn gynharach, ond mae angen ateb cwestiwn wrth gwrs. A'r cwestiwn ydy, pwy yw capten tîm Pêl-droed Cymru? 1 Gordon Ramsay, 2 Gerallt Ramsay, neu 3 Aaron Ramsay. Ie, rhif ffôn, dim 8443 35 1244, dim 8443 35 1244. Pob lwc I chi gyd, lot o bethau da fyna, a mae hwn mor dda. Ydy, diolch yn fawr I ti, Lisa. Diolch. Reit, dyna ni am heddiw. Cofiwch dyso ddim heno herwydd y Pêl-droed. Fyddi di'n gwylio? Mi fyddai'n gwylio, ond ti'n mynd I fod yna, dwi? Dwi'n mynd I fod yna, dwi'n meddwl Cymru yn ennill o 2 gol I ddim. Dwi wedi proffwydo. Gobeithio. O, mi fyddwn ni nôl efo prawn da am 2 o'r glwch ar ddydd Llun. Ie, a bydd Gareth Richards yn mynd â ni am bicnic yn y gegin. Licio picnic. Ond y dilyn y newyddion ar tywydd nesa ar S4C, cwpan rygbi'r byd, Shane ag Ieuan. Mwynhewch eich penwythnos, be bynnag da chi'n neud. Pob lwc Cymru! Come on Cymru! Pnawn da. Diolch Lisa.